Hi, I'm Sheila. Welcome to Learning Bisaya. Word quiz! Let's begin. What is the Bisaya word for cold? A. Bugnaw. B. Hugaw. C. Init. Cold. Bugnaw. What is the Bisaya word for nice? A. Lisod. B. Hayag. C. Nindot. Nice. Nindot. What is the Bisaya word for big? A. Gamay. B. Dako. C. Taas. Big. Dako. What is the Bisaya word for far? A. Duol. B. Paspas. C. Layo. Far. Layo. What is the Bisaya word for wet? A. Init. B. Basa. C. Uga. Wet. Basa. What is the Bisaya word for clean? A. Hilom. B. Hugaw. C. Limpyo. Clean. Limpyo. What is the Bisaya word for strong? A. Guot. B. Kusog. C. Luya. Strong. Kusog. What is the Bisaya word for deep? A. Lalom. B. Habol. C. Luag. Deep. Lalom. What is the Bisaya word for shiny? A. Hayag. B. Danlog. C. Sinaw. Shiny. Sinaw. What is the Bisaya word for fun? A. Lingaw. B. Lisod. C. Puno. Fun. Lingaw. How many correct answers did you get? Let's go through the answers one more time. Cold. Bugnaw. Nice. Nindot. Big. Dako. Far. Layo. Wet. Basa. Clean. Limpyo. Strong. Kusog. Deep. Lalom. Shiny. Sinaw. Fun. Lingaw. Thank you for watching.